Angni daya mamen nang maketahanane aku Angni siwau to nang losa Beri pamalai langan nang kunu apa Ang totana halia nang gaya ba Berita ang busy wow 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 Sabau ne ang busy wow nang gaya ba ang ni sanay si mga mana za fung jia ang ni geseni seketa nang permai ne hagen nama gesegar si zengang nonga nang kuang mana bau ne halang mulai lang busy watso kepse lose ni sabai di gezau lang nang ang ni drug semenama vào nơi